Бюгюннгю темабыз: къарачай тойлада не зат оюнла этгендиле джашла, къызла. Тойда къуру тепсеп турмагъандыла. Тойланы юч тюрлюсю болгъанды: джыйын той, ыстым той, эркген той. Ыстым той ол сабий тууса этилгенди. Эркген той джашла, къызла кеслери чурум болмагъанлай джыйылып, бир уллу юйге, бош юйге, юйде келини да, джашы да болгъан юйде, анда этгендиле эркген тойну. Аны магъанасы, джаш, къыз бир-бирин танып, бир-бирин кёрюп, алайда танышырча, тамбла кюнлерине ма алай танышхан бла юйдеги джазыулары болгъанла кёп болгъандыла. Джыйын той а къууанч той, келин келген заманда джыйын келеди да, ол джыйын той деп анга айтылгъанды. Ол юйню къууанчын этерге, къууанч этилгеннге джыйын той дегендиле. Джыйын тойда оюнланы ойнамагъандыла. Той барып тургъанды, абезекге баргъандыла, джангызгъа баргъандыла, джашла, къызла тепсеп, ол келген джыйынны кёзлерин ачып, джарыкълыкъ бла аланы ариу халда ашырыргъа керек болгъанды, аланы этгендиле. Ыстым тойда уа юч кюнню баргъанды ыстым той. Ыстым тойну тепсеп арыгъанларындан сора олтуруп джашла, къызла ойнагъан этгенле джюзюк оюн, кюбюрчек оюн, хана оюн, дагъыда ша оюн, андан сора да былай джырна оюн деп, аллай оюн да болгъанды. Кюбюрчек оюн деп неге айтхандыла? Къызны джюзюгюн алгъандыла, ну, бир джюзюкню алгъандыла. Ол джюзюкню, джюзюк оюн бла кюбюрчек оюн, ол экиси бир-бирине байламлыды. Мен билген бла, адамланы, къартланы кёбюсю айтхан бла. Къызны бир джюзюгюн алгъандыла, ол юйню къызы болсун, келин адамы болсун, джюзюкню, биреу чыкъгъанды, не джашланы бири чыгъады, джюзюкню ата-ата келеди да, ол олтуруп тургъан къызлагъа, джашлагъа атады да, сора бир джангызына, ну, бирине атады джюзюкню. Кимге атылгъаны джюзюкню белгисизди. Сора ол олтуруп тургъанланы, тёгерекни ортасына шиндикни салып, олтуртхан этгендиле. Бу джюзюкню кимге, соргъан адамларын алайгъа олтуртуп да баргъандыла. Кимге атдыкъ джюзюкню деп. Алай олтуртмайын, тюз соруп да баргъандыла. Ол джюзюкню атхан адамны соргъан адамы билсе, ол дагъыда да тёгерекге ол атып башлагъан этгенди. Билмесе, фантик дегендиле, бир саугъа бергенди. Алагъа берип къоярча тюл, саугъаны бергенди. Дагъыда да соргъандыла экинчиге, кимге атдыкъ Тимур джюзюкню деселе, сен къарайса да, Фатимагъа атдыкъ дейсе. Фатимагъа атылгъан эсе джюзюкню, тюз билген эсенг, джюзюкню аласа да сен, сен атхан этесе джюзюкню. А билмесенг а, не телефонунгу бересе, ол сагъатда телефонла болмагъандыла, бычакъларын бергенле, джюлгючлерин бергенле, хазырларындан бергендиле. Хазыр не болгъанын билесиз да, бергенле, ма алай. Дагъыда соргъандыла башхагъа, Мухаммад, кимге атдыкъ джюзюкню деп соргъанды. Сора ол тойну эте тургъан адам, той тамада, алай сорса, ол да, ма, Зухрагъа атдыкъ дегенди. Билсе, сен алып, сен, Мухаммад алып, атып тебирейди джюзюкню. Билмесе, опять ол да бир саугъа береди, фантик деп. Ма алай этип, 10-15 адамгъа соргъандыла. Сора бир талай саугъа джыйылса, ортагъа шиндикни салып, бир чамы да, накъырдасы да, сёзю аузуна келген джашны олтуртхандыла. Сора сыртындан сюелгенди ол соруп баргъан, тойну элтген тамада. «Ма бу саугъа кимникиди?» — деп, а ол кёрмейди да, ол аны сыртындан сорады. Ма бу, къалгъанла уа кёрген этгендиле. Тутханды ол саугъаны. «Ма бу кимникиди?» — деп кёргюзтеди. Ол айтхан адам кёрмейди, къалгъанла кёредиле. Сора ол айтады: «Бу джырласын», — дейди. А ол саугъаны иеси джырлай биле эсе, джырлагъанды. Джырласа, саугъасын ызына бергендиле. Джырлай билмей эсе, саугъа ючюн энтда да бир зат айт дегенле. «Да тепсейим?» — «Тепсесин», — деген. Тепсей да билмей эсе уа, сора бир джанына салгъанла ол саугъаны, дагъыда да сорургъа. Баш алгъан адет деп да болгъанды. Мен айталмайма, ма мени ючюн, мен джырлай билмей эсем, ол джырлай билген тойда болгъанладан, мени ючюн Мухаммат джырласын десе, сора джырлайды ол аны ючюн, аны башын алгъан дейле аллайгъа. Джырлай, саугъаны ызына береди. Ма алай этип, ма ол халда джюзюк оюн бошалады. Ол талай заманнга баргъанды, и сейир болгъанды оюнланы. Мен бусагъатда айтханча болмай, къуру джырласын бла тепсесинден сора да кёп затны айтхандыла. Хапар айтсын дегенле, назму айтсын дегенле, алгъыш этсин дегенле. Андан сора эм бек немеси, джюрегинде кимни джарата эсе, джюреги джаратханны берсин, джюреги джаратхан адамны айтсын дегенле. А джюреги джаратхан адамны хар адам да джашырып тургъанды да, киши айтмагъанды да кесини джюреги джаратхан адамны. Алай этип, хар кимни джаратханын, кимни кимни джаратханды, ким кимни бек сыйлайды, аланы барын айтдыртхан этгендиле ма ол тойда. А ол джюзюк оюнну магъанасы алай болгъанды. Ша оюн деп да болгъанды. Бир шаны алгъандыла да, тёгерекге олтургъандыла джашла, къызла юйню ичинде. Сора шаны ортада ма былай буруп ийгендиле. Былай бургъандыла да, шаны аллы кимге бурулса, ол адам не зат этсин деп соргъандыла. Биягъылай ма бу джашны болсун, къызны болсун олтуртхандыла да, кёбюсюне джашланы олтуртхандыла. Алай сорса, биягъылай ол да, ма ол ша оюнда джырласын, тепсесин, кёлюнде келген, кёлю, джюреги джаратхан адамны айтсын, къайсы къызын джаратханын айтсын, къайсы джашын джаратханын айтсын деп, ма аллай затланы айтып, айтдыртхандыла. Андан сора хант бла джырна оюн дегендиле. Ол джырна оюнна немени, нартюхню биширип, ол нартюхчюклени джашла, къызла бир-бирине атхан этгендиле. Ма алай атсала, туталсала, бек иги, туталмайын джерге ийгенлери да болгъанды. Мюрзеу бла алай ойнагъанларына мен сартын, мен алай неме этмейме, но джырна оюн бла да кёбюсюне джашла, къызла бир-бирине неме, джюрек ачыкъларын, ким кимни бек сыйласа, ким кимге кеслерини джюрек сезимлерин билдиргендиле джырна оюн бла да. Ол айтыргъа, аны магъанасы барысы да не затды? Намысны кючлюлюгю, намысны бек тутханлары. Джаш къызгъа айталмайын тургъанын, мен сени джаратама деп, ол айталмай тургъанын джырна бла билдирген этгенди. Или джюзюк оюн бла билдирген этгенди. Джаш ата келе эсе джюзюкню, кесини джюреги джаратып тургъан къызгъа атханды джюзюкню. Ма алай бла джаш къызны ангылагъанды, джаратханын билгенди. Ол анга джюзюк ойнагъан сагъатда, ол къызгъа да джюзюк атаргъа керек болса, не уа джырнаны атхан сагъатында, ол да аны ызына атхан этгенди. А кёп адам а атмагъанды. Не ючюн? Къатында нёгерлери билмесе сюйгендиле. Билмесе сюйгендиле, киши эшитмесин, бир къайдам, бири-бирине сёкген этгендиле. Энди аман адам къачан да болгъанды. Сёкмесинле бир-бирибизге, бузмасынла дегенден билдирмей тургъанла да кёп болгъандыла. Андан сора ма ол кюбюрчек оюнда да ма ол джырлагъанны тепсеген, джырласын, тепсесин деп, ол тепсеялмагъаннга джан джаулукъну къаты буруп, аны тобукъларына да ургъан этгендиле. Бек джаратханына былай бошчукъ ургъанды, къатыракъ уруп, энди джашла бир-бирине чам накъырда этип къатыракъчыкъ къакъгъандыла, джан джаулукъну да къаты буруп. Ма аллай оюнла этип, дагъыда да олтуруп эрикселе, тойну башлагъандыла. Тойда монча кюнден сора къалай тургъанды, къалай ашагъандыла деп, сиз аллай сорууну бердигиз. Джашла, къызла бирге олтуруп ашагъан адет болмагъанды. Намысны аллай бир кючлю тутхандыла. Къызланы къалай ашагъанларын джашла билген да этмегендиле. Къызла тойгъа сюелген сагъатларында ол юйню иеси келин эки къызны, юч къызны акъыртын алып чыгъып, къалай чыкъгъанын да кёрмегенле джашла, алып чыгъып, башха бёлмеде, бёлме деп комнатагъа айтылады, башха бёлмеде ашатып, акъыртын келдиле, орунларында сюелдиле. Дагъыда да башха экеуленни алып кетдиле. Къызла кёп эселе, ючеулен, алай болмаса экеулен алып кетди, ашадыла, дагъыда келдиле да сюелдиле. Ма алай этип, алай тургъан.